nej sawv daws na. Tab tom cab kiag los tso li no ntag na. Tus nyob los ib phab quav no no yog nyuj nyob rau ntawm chaw ntawm no na, ho tus dub tod nyob qhov deb tuaj na. Ob tug no ib yuav nrov xwb xwb na, tus qos nram ub tuaj loj thiab ntev dua lawm, tus nyob no ntev dua lawm na. Nrov xwb xwb lawm. Ntaus tau ne, yus ntaus yus tus tau ne. Los peb yuav khaws no. Nws nplam nws kam tau ne. Tus me nyob ntawm chaw no tseem muaj ntsis yig na. Ob tug nyuj no tsis pom paub sib nkaus li thiab. Tus tswb nws nplawm nws tus yuav cas ne. Saib lwm tus nplawm, nws nplawm nws tus ne. Tab tom ub los kuj tsis pom sib nkaus, no los kuj tsis. Dub kiag, dub kiag, dub kiag lawm. Nrau lawm, cov no nrau ntag na. Nrau kiag na. Nyuj mas ua tag, nrau zoo tas tas. Nej txav deb ntsis. Txhob nti, txhob nti. Rab no loj lawm. Rab no niam qeej tas tas. Deb txav deb ntsis. Txhob nti, txhob nti, txhob nti os. Kuv nyuag los tso nrau me ntsis nyiaj zaub na. Tus nyuj qhov deb nrad tuaj txoj nrau thiab niam kawg nkaus li na. Txoj niam kawg nkaus li na. Txhob khiav no me tub na. Rab nyuj no muaj ntsis muaj qhov thaub na. Tus nyuj no. No no tshee tas tas li. Tom deb tuaj ces no no, tais tshee tshee ces, ces yoj li yoj. Rab nyuj hnyav lawm. Rab qhov ntawd tuaj hnyav lawm. Rau tsis kam raug. Los ua tsis kam los tus kub lawm. Ob tug no mas, Thaiv, yog nws lub chaw nws paub na. Mus nrhiav lub kaum nrhiav as. Nrov kawg nkaus. Kub los teg teg ib yam ces koj chaws tsis tau kuv, kuv chaws tsis tau koj na. Koj tuaj los kuv kub tes, kuv tuaj los koj kub tes na. Nyuaj kub tes mas nrau li no. Ob tug no siab tseem tus kawg nkaus na. Tshee kawg nkaus, no no ces tshee heev. No peb ntshai nyuaj peb ntshai xwb. Nco ntsoov. Tus pem toj no raug teg pom kub. Hais txog nyuj nrov koob nrov npe lawm ces txawm cov neeg tsis kam yuav nyuj yug los yeej kam tuaj mus ntsia teb no. Tag kis no muaj ob khub na, tso khub no tag tseem tshuav ib khub liab thiab ib tug dub thiab. Saib khub no tag rov qab yuav pom khub liab thiab na. Nyuj nrov nrov npe ces yeej nrau zoo na. Ob tug no ces yeej muaj muaj npe li thiab na. Nyuj kub tes ces tsis nrau zoo tau li no xwb na. Sawv daws kub tiag tiag ces koj chaws tsis tau kuv, kuv chaws tsis tau koj ces yeej pom nrau zoo li no lawm xwb ntag. Zoo tas lauj, nrau zoo kawg nkaus na. Nrau peb teev na, ob rab nyuj no tseem siab tus kawg nkaus li na. Tseem nrau zoo heev na. Siab tus tus na. Thaum no tus loj kuj caws zog lawm na, tus nyob hauv no nrau thaub nrau thaub tab sis mas nws nyob hauv nws chaw ces nws kuj nrau zoo heev na. Maj mam xwb. Yog txhob ti, txhob ti os. Tus yog da dig na. Nyuj ua kub ces. Txhob mus ras tus nyuj os. Coj nyob deb deb mas kiag nyuj muab nyuj yug tuaj deb deb thaij xwb mas rub los ze xwb. Tus nyuj thaub thaub nyob pob tw xwb na. Tsam no tsis paub yuav zoo cas na. Nws nyob nws lub chaw na. Ub, rab no kub, rab ntawm zos ntawm chaw no kub ntsoog tas na, kub tawg tag na. Kub tawg tag. Ob tug nyuj ces kuj, tam no ces leej twg lub zog loj dua ces leej twg tus nyob xwb na, tus twg thev ces nyob xwb. Tus twg yog tsis thev ces tus ntawd mus xwb na. Nyuj tas tsis khiav nrau rau tsis mob mas. Ib tsam ne kub liab tas na les yeej nrau tsis ntev npaum. Ib tsam ne ntshav nrog tau no ne. Nrau li no thiab yog, nrau li no thiab yog siv zog. Hnub tas nees cov nyuj tsuj tus puav ces tias ko. Ua cas nyob ze ze xwb puas yog? Tso txog teb li tsis pom tsuj tus twg ne. Nyias txav nyias deb deb ne. Ob tug nyuj kub tes ib yam nkaus ces ib tug nkag tsis tau tug lawm. Nej thaiv tas, nej txav deb deb me ntsis txhob mus ti ti os. Nyob deb thaiv tsis laib. Khiav ntau li yog khiav tsis nyuj xwb na. Tsis tau mob tus ntawd tsis khiav no, tus ntawd tsis tau tau na. Tus nyuj no tas tau los khiav xwb. Peb muag tas ne khiav no yog. Ua luj, ua luj, ua luj. Niam pob tig nws mog. Ob tug no mas yog tas zog haj, tus twg thev nyob xwb na, tus twg tsis thev mas mus xwb ntag na. Ob tug no ces tus nyob rov nram thawj ntawm no ces kub ntsoog tas. Nyuj nrau zoo ces nrau zoo tau li no xwb. Ua li koj na, ua li koj na, ua li koj na. Nco ntsoov ua koj na. Rab hov mas yog kom kub zoo nyuj nplog mas ntshe chob lawm. Npuj tej tes tej tes li nyuj nplog lawm. Los sab kub tig tsawv lawm, los sab kub dav tsawv ne. Los npuj ib yam li nyuj nplog. Los qhov Lub me ne, lub tau ib txheem rau los, ib sab lub tau ib nti loj, ib nti xoo li. Lub pob qais ib raug me no. Los npuj ib yam li nyuj nplog npuj tsheej npuj. Kub tag tag os. Kub tag tag. Nrau ob tug no mas nrau zaum no mas nrau txaus siab tiag tiag, nrau ntev kawg nkaus li no. Nyuj nrau zoo na. Nyuj ces tseem nrau zoo. Nrau kaum nrau fob na. Tsam no ces tus twg thev ces tus ntawd nyob xwb, ob tug nyuj no. Dag zog tag na, tsam no ces ncho pa. Npuj kiag, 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 npuj kiag. Nyaj kiag no, nyaj kiag li no. Tus tsim yeeb na. Zoo siab. Saib tus yeeb seb. Tus no tus nyuj yeej na, tus no. Tus no ces yog tus tswv yeej na. Nyuj kuj thev kawg nkaus li. Kub puas loj los? Kub tag tag, kub ntsoog tas. Tab sis nyuj kub ti ces kuj nrau kuj tsis raug thiab, kuj zoo siab na, rau ib qho me me ntawm no xwb. Kub nyuj thaj thaj na, yog kub nrau zoo thiab nrau thev los na. Ib tsam no nrau tag ncho pa los li no xwb, pa mas ncho loj tsis loj li na, ncho pa loj loj xwb na. Ib tsam no nyuj mas pob pob kawg nkaus li xwb na. Pob loj loj xwb na. Nyuj chim chim siab.